2023年23條，下面邊個 statement 關於 ethanoic acid 係啱嘅？咁啊 ethanoic acid 就寫翻出嚟先啦 ，CH3COOH， 乜嘢都唔睇嘅時候，我哋要即刻諗到好幾樣嘅特點㗎啦。第一樣嘢 acid， 而呢個 acid 咧係 weak acid， 因為佢係 organic acid 啊嘛。OK， 佢嗰個 basicity 係1嘅，明唔明白？因為我哋有一個 CH3COOH， 縱然佢有4個 H 喺入邊啦，佢哋只有一個 H 可以 ionize to form 呢一個嘅to give 啦 H 正。就係咁樣啦 ，OK， 要留意翻呢一樣嘢。咁好啦，第一樣嘢咁就睇咩 statement 嘞噃。佢就話啦 ，ethanoic acid 喺 vinegar 入邊有，醋入邊有，係呢個基本啦。OK， 第二樣嘢可以令到 phenolphthalein 咧由 colourless 轉 pink 唔得啦，因為佢係 acidic 噶嘛，係咪？我哋要 phenolphthalein 轉色咧，嗰個 pH 大約係8.3至到10度嘅嚇。好啦，第三個 ethanoic acid 係一個 alkanoic acid， 嗱呢個咧要去到 form 5先至知道啦。OK， 嗱 alkanoic acid 呢一個係咩字咧？咁其實最主要咧就係將 alkane 同埋呢一個嘅 carboxylic acid 黐埋咗一齊去睇，係啦。alkane 嘅意思即係話入邊咧佢只含有 CC single bond， 並沒有任何 CC double bond 或者 CC triple bond。就係咁樣嘅意思啦 ，OK， 咁當然佢係一個 carboxylic acid 啦，因為佢有呢一個 COOH 嘛，係咪？咁當然啦，佢成個嘅 formula， 你真係畫翻晒出嚟嘅時候，咁 CH3 就係咁啦，跟住 COOH 啦，入邊自然係冇任何嘅 CC double bond 嘅，所以咧，當我哋講佢嗰個homologous series 啦，除咗我哋可以就咁叫佢 carboxylic acid， 亦都可以叫佢做 alkanoic acid 嘅，用嚟形容佢今次入邊係冇任何 CC double bond，OK， 咁所以咧呢一句都會係啱嘅，咁所以最尾答案咧就係1同3啦 ，B 啊。